Muy buenas familia, bienvenidos, nuevo vídeo en el canal y esta semana traemos un unboxing y análisis que llevaba un montón de tiempo sin analizar switches, sin cacharrear con switches nuevos. La verdad es que como ya tengo unas cuantas marcas y unos cuantos switches favoritos, llevaba bastante tiempo sin probar nada. Por cierto, hoy estreno un nuevo sistema de audio, nuevo sistema de iluminación, estreno un montón de cosas en este vídeo, así que nada, si veis alguna cosa que no se escuche bien o que no se vea bien o lo que sea, pues dejádmelo en comentarios para intentar corregirlo. Ya sabéis que bueno, pues mis vídeos son un poco sencillos, por así decirlo, pero bueno, dentro de la sencillez me gusta que queden lo mejor posible. Así que nada, me decís si se escucha todo bien, si se escucha alto, si se escucha bajo, todas estas cositas, me lo decís para poderlas ir mejorando. Dicho esto, ACO Custom Switches Lavender Purple Luvet, luveado. Esto es muy importante, gente. Estamos en 2023 y el tener que andar luveando switches a mano, salvo que sean unos switches muy concretos, empieza a no merecer la pena. Empieza a haber muchas alternativas de bajo coste. Estos son unos switches como casi todos los de ACO, con un precio bastante comedido, en torno a 20. Estos creo, si mal no recuerdo, esta caja me costó 23 euros o 24 euros más o menos. Vienen como siempre 45 switches, lo que para teclados pequeños pues nos es suficiente. Si tenemos un teclado 60%, 65, etcétera, pues ya necesitaremos dos cajas. Aún así, todos los switches más alguno de sobra por poco más de 45 euros, digamos, es un muy buen precio. Y lo importante es que estos switches vienen luveados. Como os digo, en switches, iba a decir de gama baja, pero bueno, vamos a decir baratillos, el andar luveando switches, la verdad es que empieza a no salir rentable, porque empieza a haber muchas alternativas en el mercado. Vamos a tirar esto por aquí. Empieza a haber muchas alternativas en el mercado que ya vienen luveados y suelen dar buenos resultados. Estos son unos switches táctiles, ¿vale? Lavender Purple son unos switches táctiles, los cuales yo no he probado, pero la verdad es que la gente habla bastante bien de ellos. Si os fijáis, la forma de la tactilidad, por así decirlo, no llega a ser excesivamente redondeada, no llega a ser una D, ¿vale? Como pueden ser otros switches táctiles, pero tampoco es demasiado pronunciada como son algunos Durock, por ejemplo, que a mí personalmente la tactilidad de los Durock no me gusta porque me parece demasiado escalonada. Esta es un poquito más redondeada, sin llegar a esa forma de D que tienen, por ejemplo, los Boba, los Gaziu. Este no llega a ser eso, al menos por la forma que nos indican, pero bueno, sí es bastante redondadito. Así que bueno, vamos a ver ahora cuando los probemos. Aquí tenemos lo que son las especificaciones táctiles, con una fuerza de operación de unos 36 gramos fuerza aproximadamente, unos 4 milímetros de recorrido total, un pre-travel de no llega a 2 milímetros más o menos. La posición táctil la tenemos al medio milímetro, o sea, bueno, al 0,5 milímetros mejor dicho, y nos obliga a hacer una fuerza aproximadamente de unos 50 gramos fuerza para obtener esa tactilidad, lo cual significa que es un switch táctil pero no excesivamente duro, al menos a priori. Bueno, un switch muy bonito, la verdad. Tiene, hablando de lo que es el color, desde luego tiene un color violeta púrpura, muy, dependiendo de cómo lo llaméis. Yo a esto lo llamo violeta, pero bueno. Pero sí es cierto que tiene un color así lavanda, como las plantas de lavanda. La verdad es que muy bonito. Voy a accionarlo por primera vez, a ver qué tal. Si es verdad que es un switch durito y tiene una tactilidad que no es excesivamente pronunciada, me gusta, es un switch sencillo, no tiene una tactilidad excesivamente pronunciada, pero sí es verdad que es llamativa. Y es bastante más durito de lo que yo me esperaba, para los gramos fuerza que pide para accionarse. Oye, y lo que estoy viendo es que suena muy bien, Viene lubricado, no tiene ping. No tiene nada de ping. Ahora lo abriremos de todas maneras. Y suena muy bien, Suena muy bien el switch. Sí, señor. Me gusta bastante. El top de policarbonato. De un policarbonato bastante duro.
no es de los que se deforman, lo cual me gusta bastante porque en este tipo de switches con top de policarbonato se suelen deformar con mucha facilidad y una vez que los abres hay veces que al intentar volverlos a cerrar ya no te queda igual. No tiene una lubricación excesiva, viene lubricado lo justito. Aquí estáis viendo lo que es el stem. Las partes que vienen lubricadas. Los raíles, por lo que estamos viendo, voy a poner aquí la mano para que la cámara enfoque mejor. Los raíles es lo que más viene lubricado. El mástil central, en las patitas también parece que tiene un poquito, pero no mucho, ¿eh? La lubricación es la justita, pero bueno, no está mal. Lo que es el muelle, voy a dejar esto por aquí. Vamos a ver lo que es el muelle, donde está la cámara aquí, que he hecho tanto zoom que no lo veo. Lo que es el muelle, bueno, un muelle progresivo, normal y corriente. No trae una excesiva lubricación tampoco. Y en lo que es el interior, bueno, pues aquí estáis viendo que en el interior sí tiene algo más de lubricante. Se está viendo, vamos a dejar esto por aquí mismo, no pasa nada. Se está viendo aquí, si os fijáis, se ve bastante lubricación. Estos son zonas que, bueno, pues no deberían de estar excesivamente lubricadas, pero bueno, sí que lo están. En los raíles ahí sí que lo vemos. ACO sí es cierto que es una lubricación, por lo que dicen, es una lubricación manual. Los raíles sí están bastante lubricados y eso se nota. Y lo que es el housing, pues también se nota bastante la lubricación. Como dicen, es una lubricación manual la que hacen, así que bueno, pues no es la típica lubricación industrial en la que te echa ahí una máquina, te echa un pegote y ya está, ¿no? Bueno, pues ya hemos colocado estos Levander Purple en mi XD75 y bueno, de momento tienen bastante buen sonido. Vamos a poner las keycaps. Ya sabéis que aquí están los Boba U4 silenciosos y bueno, pues obviamente estos no son silenciosos, entonces suenan bastante, pero la verdad es que a nivel de tactilidad se asemejan. No voy a decir que son iguales, obviamente, porque no lo son, pero sí se asemejan bastante, así que yo creo que pueden ser unos muy buenos switches táctiles de entrada. Vamos a poner las keycaps y vamos a ver qué tal suena esto. Bueno, pues como habéis podido oír, la verdad es que son unos switches que tienen un sonido bastante poppy, me gusta bastante. Me gusta bastante porque en un teclado en el que lo orientemos un poco a ese tipo de sonido pueden quedar bastante bien. En cuanto a tactilidad, ya os digo que son unos switches bastante más táctiles de lo que me esperaba. No tienen tanta tactilidad, obviamente, como unos Boba, pero sí es cierto que es bastante más redondeado de lo que me esperaba. Y a grandes rasgos, la verdad es que hay que decir que por el precio que tienen, me parecen unos switches táctiles fantásticos. Obviamente tienen mucha más tactilidad que los típicos switches marrones, ¿vale? Que esos Cherry Brown habituales en los que, bueno, pues a partir de ahí ya vamos subiendo. Como os digo, tienen bastante más tactilidad, pero por un precio bastante más comedido. Es cierto que no he detectado nada de ping, ni un sonido así rasgado, ni nada por el estilo, nada, para nada arenosos. Así que yo creo que son unos switches que por eso, unos 24-25 euros, son perfectos para cogerlos de la caja, ponerlos en el teclado y empezar a disfrutarlos. En fin, familia, espero que os haya gustado. Ya sabéis que todos los enlaces os los dejo tanto en la descripción como en el comentario fijado. Ahí también me podéis dejar vuestra opinión, bueno, pues sobre lo que os he dicho antes, todo el tema de la iluminación, todo el tema del sonido, que espero que se esté escuchando bien. Y nada, cualquier cosita que queráis comentarme. Poderosísimos likes, suscribiros al canal si no lo estáis. Besitos, hasta dentro de muy poco, chao.